Déwa Ratu sampun nampi. Gusti Patih, mriki, mriki, medal Gusti Patih, duaning wicara. Oh, iya, Aduh, dija lok, lok. Sayuwakti maciri pisan, Gusti Patih. Ini kepraboan cang. Sapuniki kawéntenan jagat niki. Wadiang barang jerang Samian sambah. Wah, buana to maring deleng ing wana dadi pinganika lawan-lawan ipun. Ah, inggih, sayuwakti mila kadi panjak-panjak dané kaki dukuh. Katerjak antuk kawéntenan I Macan Ireng. Hiburan agung pasti. Oh, anu pinaka dening petak jana. Pedada dening sira Macan Ireng punika. Sayuwakti pisan kawéntenan panjak iriki ring Blambangan. Manut mila kadi titah linggih dané pinaka tedung jagat Baliné sayuwakti macihna kadi mangkin kawéntenannyané. Don samangkana jerakan kumakuruh pinganika. Inggih, titiang. Yatna, yatna, to kita ayo kita tuna pariyatna. Inggih, titiang siaga kiring. Risa pemata. Apa niki ngaran dening wana matur kamu? Sayuwakti pisan niki kalintang tenget pisan puniki kawéntenan alas. Alon-alon Gusti Patih. Rakan kumakuruh pinganika. Inggih, titiang. Iki nara tuane pinaka wisman sira Macan Ireng. Nah, sayuwakti pisan niki sampun, niki sampun wau wismannyané, ngenahnyané Macan Ireng, Gusti Patih. Enak maseselek maring telengen wana cerakan, men. Ah, inggih. Nggih, terus, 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 terus. Titiang ngiring, ngiring. Pelan, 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 pelan. Ah. Sapunapi? Kok kéné enak, enak nonton cerakan kumakuruh pinganika. Napi, napi? Sayuwakti. Wéh, anu pinaka dening Taru Ageng. Nah. Wénten sané mangkin Taru Ageng punika, Gusti Patih. Iki nara tuane pinaka dening pasireban sira Macan Ireng pinganika. Wih, sayuwakti pisan. Niki minab pasayuban I Macan Ireng. Yo! Macan Ireng pinganika. Wih, I Macan Ireng, I Déwa. Enak, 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 tonton, tonton, yéh kene kaya mangké. Nah. Wawan yéh ki nara tuane. Aning tulang mangap ning jagat Bali. Nah, tonton, tonton, dane, Bong. Ané teka jani sing ada lén tulang mangap. Jagat Baliné. Jagat Baliné ané jani ngrauhin wisman Macan Ireng. Prapta aning Blambangan nara tuane. Adané dini tineket di jagat Blambangan. Inggih, patut. Mipraya manjat jiwa pramanan. Tusing ada lén bakal mancut urip I Déwané. Wah, pantes sira. Wah, mejahaken wong tanpa dosa ning Blambangan diraja. Mapan adané dini I Déwa minakadi ngamati-matiang panjakné sing ngelah dosa. Enak, enak, jentongaken wisésan dari kayu mangki lawan. Nah, ané jani sing ja ada lén. Antos, antos, ané jani. Cerakan kumakuruh pinganika. Inggih, titiang. Wih, Arya Kebon Tubuh. Wanin saja Déwa teka mai nangtang kesatian ningong jani-jani. Nah. Adané dini, alasé dini, iwang ané ngelah. Yo. Mabener, mabener santuranmu, kuwi ngané. Beneh-beneh saja buka. Kenapa kita ning ulun prapta ada prapta ada raja? Apa ané ngranayang I Déwa pang nawang né? Pepatih Baliné ngrawit dini di Blambangan. Wah, wah, nana dita sira Sri Naranata Sri Kresna kebagisan kuwi nganika. Tuané nada titah Ida Sang Prabu Bali. Sing ada lén. Wah, pantes sira mati-mati wong tanpa dosa ning Blambangan, Raja. Mapan I Déwa dini di Blambangan malaksana sané corah sané belik, mamati-mati wong tanpa dosa. Bener. Iya, patut. Nah. Déwa Arya Kebon Tubuh ingong sangkal nadah dini wong dini di tengahing alas mapan. Wong manusa musak-asik nguug ka antuadan alasé dini. Yan samangkana ayu duh kéto akéh macan. Duh kéné. Nah, yén kéto, dul yunan raos Déwa. Kawisésan dari kayu mang. Cinayang, cinayang, jani sing buungan payu mayuda jani Déwa. Wéh, ingong pinaka ratu ning alas, ingong sing lakar. Mapan duaning widakadi subakti palebur cokor I Gusti maring linggih jagat. Nénten tiwal ngamargiang ri sajeroning pamargin palebur cokor I Gusti. Yo. Macan ireng kuwi ngane. Nah, nah, don, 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 macan ireng nih. Jani sing buungan Déwa bakal mapancut. Apa nana pusaka ane jagat? Sing adu lén pusaka. Duh, ning adu, né jani pusaka ditu di jagat Bali. Oh, nana ane panugrahan Sang Hyang Trimurti kuwi nganika. Sing adu lén panugrahan Ida Sang Hyang Trimurti. Sayuwakti. Prabu Wisnu Iswara Sing Asung Waruna Prabu Lawan. Sayuwakti pisan ledang widakadi Sang Hyang Tiga Sakti maring pusakan Palungguh Cokor Gusti. Wih, sayuwakti. Yon, samakana yadnya, yadnya udah sira mangkin. Nggih, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Gusti Patih. Yadnya, yadnya. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Becik, Gusti Patih. Becik.